Ko tātou katoa kei te hiahia kia tutuki pai tō pokanga. Ka raua atu ki tēnei hiahia ko te korenga e hua mai he raruraru i muri i te pokanga pēnei i te pokenga. Hei ētahi wā ka hua mai he pokenga taotūnga, ka kīia he pokenga wāhi pokanga i ētahi wā, ki te wāhi o tō tinana i pokatia ai. Ka hua mai he pokenga i te kuhunga atu o te moroiti tahumaero ki te taotūnga. Ki te hua mai he pokenga, ka whakapōturitia te ora haere, ka whakaroaina te noho ki te hohipera, ka mamae koe, ka māuiui hoki. Tērā ētahi pokenga taotūnga me poka anō te tinana hei whakatikatika i te raruraru. Ko te tino nuinga o ngā pokenga taotūnga ka hua mai i ō ake moroiti. Ko te rongopai, tērā ētahi mahi māmā ka taea te mahi i mua, i muri hoki i te pokanga hei whakamāmā i te tūpono ka whai pokenga. Ko te noho haumaru i te pokenga. Kia mā ngā hīti me ngā kākahu, kia mā tō kiri i ngā wā katoa, me atawhai i ngā tohutohu tiaki, me kai kia hauora, me rite tonu te whakapakari tinana, me whakaiti te kai paipa. I mua i te pokanga, ka tukuna atu ki a koe he pukapuka i tō hui whakarite whakaurunga. Me pānui ngātahi i tēnei me tō whānau, kia mārama ai koutou me pēhea te whakahaumaru i a koe, te whakaiti hoki i te tūpono ka whai pokenga. I mua i te kuhunga atu ki te hohipera, e moe ki ngā kākahu me ngā hīti mā ki te kāinga. Kia mā tō kiri i ngā wā katoa. Tērā pea, ka hoatu te hōhipera he hōpi patuero, he paranene patuero rānei hei whakamā i tō kiri. He patuero rānei hei whakamau atu ki raro i te ihu, he wāhi e muia ana e te moroiti tahumaero. Ko te mahi a te patuero, he whakaiti i te nui o ngā moroiti tahumaero kei tō kiri ka tūpono whai pokenga. Me āta whai i ngā tohutohu katoa ka hoatu ki a koe. Kaua e heu i te wāhi o tō tinana ka pokaina, me tino kaua e heu i te pō o mua, i te ata rānei o te pokanga. Ki te heu koe i te wāhi o tō tinana ka pokatia, ka hākūkū te kiri, ka nui ake te tūpono ka whai pokenga. Ka whakamahi ngā kaimahi hohipera i ngā kutikuti motuhake hei tapahi atu i te huruhuru i te wāhi tinana ka pokatia, ki te hiahiatia. Kia kaha te kai hauora me te whakapakari tinana i ngā wā katoa ka taea. Mehemea ka kai paipa koe, me whakaiti. Tērā tētahi nama waea hei waea atu ki te hiahia āwhina koe ki te whakaiti, ki te whakamutu rānei i te kai paipa. Mehemea he tangata mate huka koe, ā, ka taea e koe te ine i ō taumata huka toto, me whakarite kia ōrite ngā huka toto hei ngā wiki i mua i te pokanga. He mea nui hoki tēnei mō muri i te pokanga. Mehemea he teitei rawa te huka toto, me kōrero atu ki te tākuta, ki te nēhi rānei. Mā te noho hauora, ka tere ai te ora haere o te taotūnga. Hei muri i te pokanga, ka noho pea koe ki te hohipera kia ora haere. Ka rite tonu te horoi ringa a te rōpū hauora kei te tiaki i a koe, kia kore ai rātou e tuku he moroiti tahumaero ki te taotūnga. Kia maumahara ki te horoi i ō ringaringa, kia whakamahara hoki i ō manuhiri me ngā kaimahi hauora kia horoi rātou i ō rātou ringaringa. Ka hoatu tō rōpū hauora he mōhiohio hei kawe atu māu mō te tiaki i te taotūnga i a koe e ora haere ana i te kāinga. Me pānui koe i ngā mōhiohio nei i a koe i te hohipera kia taea ai te pātai ō pātai i mua i te putanga atu. Me tono hoki i tō whānau kia pānui rātou i ngā mōhiohio nei. Mehemea kāore ō whānau i te hohipera, ka whakawhiwhi atu te hohipera i te tangata tautoko māna koe e ārahi i ngā mahi nei. Kia hoki koe ki te kāinga, mehemea he pātai āu mō te taotūnga, mō te ora haere rānei, me waea ki te tari o tō tākuta, mā tētahi o rātou koe e āwhina. Mehemea ehara i a koe tētahi tākuta, me waea ki Healthline i te 0800 611 116. I te kāinga, me horoi koe i ō ringaringa i mua, i muri hoki i te pānga atu ki te taotūnga, i mua, i muri hoki i te taka kai, i muri i te tiheinga me te whengu ihu, i muri hoki i te haere ki te wharepaku. Kia kaua ngā manuhiri e whakapā atu ki te taotūnga, ki te tākai rānei. Me whakamātau kia kaua e whakapā atu ki te taotūnga, hāunga te whakarerekē i te tākai. Kia rite tonu te moe ki ngā kākahu moe me ngā hīti mā. Kaua e tukuna ngā mōkai ki tō moenga i a koe e ora haere ana i te pokanga. Ki te whai koe i ngā tohutohu māmā nei kei tēnei pūataata, ka whakaiti koe i te tūpono whai pokenga. Kia maumahara, kia haumaru koe. Mō ētahi atu mōhiohio, me toro atu koe ki te pae ipurangi a Te Kupu Taurangi Hauora o Aotearoa.